Þannig að núna erum við búin að sjá þessa hluti sem við þurfum til þess að fara að búa til einhver forrit í React sem gerir eitthvað meira en að vera eitthvað svona heimskulegu dæmi og getum safnað þeim saman yfir í einhver frábær forrit. En okkur vantar samt ennþá nokkra hluti og það eru hluti sem við fáum ekki úr React sjálfu og við gætum ef við varum mjög þolinmóð og langaði að finna pjólið þá getum við búið það til sjálf. En við ætlum að vera praktísk og við ætlum bara að sækja þetta og þá sækjum við bara hluti eins og við höfum gert áður, bara gegnum NPM. Þannig að núna erum við búin að láta sækja fyrir okkur með Create React App, React, og þetta er React DOM. Og nú ætlum við að fá svolítið React Router. React Router sérum og gefur okkur komponenta, þetta er bara komponentar eins og við vorum að vinna, sem leiðum okkur að skilgreina leiðarkerfi í React. Og það notar sem sagt declarative API og dynamic routing, en þetta declarative API er eins og þetta sem við með eins og React notar. Þannig ég segi hérna eftir að rendera þetta rát og svo sér React router plus React það að það byrtist rétt með það sem við skilgreinum. Og React router virkar sett bæði á VF og í React Native, þannig við getum notað að erum sama API eða báðum stöðum. Og við þurfum að sækja React Router og React Router DOM og gerum það bara með NPM install. En þetta dynamic routing er það, eins og við erum búin að gera þetta í Express, þá byrjum við bara, við skilgreinum í Express, þetta eru routing okkar. Við skilgreinum þetta bara statíst. Þegar við erum búin að keyra forritið, þá erum við að fara að búa til ný rát on the fly. En við getum gert það í React, bara með því að búa til komponenta, þannig við getum verið með bara eitthvað sem bregst við því, eitthvað gerðist í keyrslunum forritinu mínu, þannig að ég þarf alltaf að búa til nýtt rát og þá býð ég bara til nýtt rát og það er bara nýr komponent sem svarar fyrir einhverju slóð. En þetta rát er komponent sem skilgreinir síðan hvaða komponent á að rendera út frá því hver er slóðin á því hvar við erum á í vefnum okkar út frá slóðinni. Þannig hérna getum við verið með eitthvað app sem segir hérna, ok, ég ætla að vera með link yfir á dashboard og þá er það hérna link to slash dashboard í staðan fyrir að vera með href hérna og bara heiti á linknum. Og svo erum við með rátið sem er bara path. Þegar að pathið okkar er slash dashboard, þá ætlum við að rendra út dashboard komponenti. Og þá sér þessi React router það að þegar ég ítta þetta hérna, þá breytist slóðum mín hérna uppi í slash dashboard og þegar hún breytist í slash dashboard þá breytist eitthvað state í appinu sem React router sérum sem lætur þennan hérna komponent renderast út af því að hann á að renderast út þegar pathið er slash dashboard. Og það eru þessi þrjár grunngerðir af komponentum sem við sækjum í þessu React router DOM library. Það eru þessi routerinn sjálfur. Það er þessi grunnkomponent sem við þurfum að setja utan allt forritið og heldur utan þessa stöðu. Þegar ég ítta á einhvern link, þá setja ég eitthvað state og þá bregðist öll rátin við þessu state-i. Síðan þurfum við eitthvað rát matching komponentar sem er að fylgjast með slóðinni og byrtast eitthvað. Þannig að slasta spór, þá ætlum við að fá þetta rát. Og svo er annar sem heitir switch. Og svo þessi navigation komponentar sem að búa til linkana fyrir okkur. Þannig að þá er það link og navlink. En sem sagt, browser routerinn, hann þurfum við að taka og við þurfum að setja hann utan allt appið okkar, þannig að þá þurfum við að fara hann eins og við vorum með Create React App inn í Index.js, þar sem við vorum með hann React Render App og við þurfum þar að umlíkja appið okkar með browser routernum og innbyrðis þá notar hann HTML History API-ið til að manage slóðina hérna uppi eftir því sem við förum fram og tilbaka í forritinu okkar. Þá fáum við þetta svona, browser routerinn kemur utanum appið okkar. Síðan höfum við sem sagt rátið og það fær inn þrjú attribút, en eftir þeim eru sem sagt path og path er sem sagt þetta sem að er í raun borið saman við location.pathname sem er bara eitthvað sem er búið í vafranum og athugar þá er pathið mitt sama á pathname, ef svo er þá ég renderast, annars ekki. Ef við sleppum þessu path þá matchar rátið við þetta alltaf og rendir alltaf komponentinu sem við erum með.
Við getum síðan skrifað regex og við getum skrifað svona params inn í þessu, þannig að þá fáum við svona rátin eins og í Express, þannig að ég getum verið með slash user slash t.id og þá rendir það fyrir id og ég get nálgast id til þess að vita að ég þurfum að byrta eftir ykkur id. Og svo getum við líka sett exact attribute, en þá verður við pathið að vera nákvæmlega það sama. Annars geti til mér slash dashboard matchað á slash dashboard slash dashboard slash users slash dashboard slash pages. Og það getur verið hérna, eitthvað sem við viljum eða eitthvað sem við viljum ekki, en þá er þetta exact attribute sem við þurfum að nota til að stilla það. Síðan höfum við component attributeið og það segir hvað á að birta ef þetta url passa við. Og svo er þetta að gera þetta flækið aðeins og senda ykkur svona render props og eitthvað svona, en við ætlum ekki að skoða það eins og er. En þá fáum við eitthvað hérna. Þegar locationið, þetta location sem kemur frá vafranum, er pathname slash about, þá mun þetta hérna rendera about. En þetta hérna, að þegar slash contact er ekki slash about, þá mun þetta bara rendera null, þannig bara renderast ekkert út. En hérna út eða það er ekkert path, þá mun þessi hérna komponent alltaf renderast út, sama hvert pathið er. Og síðan fáum við þetta, ok, ég vil geta byrt hérna umsíðuna eða notandasíðuna eða forsíðuna eða einhverja aðra síðu, en ekki allar eða einhverja eina, þá getum við nota switch sem að hópar saman þessum route komponentum og byrtir einungis það fyrsta sem passar við pathið. Og þetta getur þá verið, þetta stýrir því hvað við viljum að byrtist nákvæmlega. Og þá út af því að þetta hérna, það passar við það fyrsta sem passar, byrtir það. Þannig þá getum við sett seinast rátt, ef að það er ekkert að ofan búið að matcha, þá vitum við að þetta seinasta rátt er í raun að við erum komin þangað út af því að það er ekkert að hinum passaði, sem þýðir að við erum í einhverju 404 state-i, þannig þá getum við sett, hey, þú fannst ekki sem baðstum út af því að það er aftast. Þannig þá getum við verið með hérna rátt og fyrir þá slash, þá þurfum við verið með exakt, út af því að annars myndi þetta passa við allar hinaslóðunar, út af því að þessi slóð hérna er innifalinn í þessari hérna slóð. En með því að segja exakt, þá verður slóðun að vera nákvæmlega slash, þessi nákvæmlega rótin. Annars, ef hún er path about, þá fáum við about. Og ef við værum með eitthvað meira, við værum með slash about, slash company, slash founder, slash timeline, slash history, slash eitthvað, þá geti about verið með ennþá dýpri. Það getur verið með sitt eigið switch inn í about, þannig að það getur þá haldið utanum sitt eigið routing þar. Þannig að þetta getur orðið dýnamíst að því liti. Og síðan hérna slash t.user og þá er þetta hérna að taka við einhverju tölu eða eitthvað, einhverju auðkenni og senda það áfram í user. Og þá mun user geta nálgast þetta hérna í gegnum prop, af því að þetta hérna route mun senda áfram í þessi hérna þessa komponenta upplýsingar hvernig því var rátað þangað. Og svo að lokum ef ekkert finnst, þá er ekki minnett neitt path, út af því að við erum í switch, þá mun þetta hérna renderast fyrir hvað sem er, svo lengi sem ekkert að hinu fannst. En það sem að þetta rát sendir áfram á komponentin eru þrjú rát props sem er match, sem eru þá upplýsingar það hvernig var matchað, þannig ef við verum með þetta t.user, þá verður það í match.params.user. Það verður location sem segir til hvar við erum. Þá getum við séð pathname sem er það bara nákvæmlega pathið sem var eða location.search til sem ná í upplýsingar úr querystringum. Og svo getum við fengið history sem heldur þá utan það og leifir okkur að eiga við það hvernig við getum farið fram og tilbaka. Þannig ef við ætlum að útfara okkur eigið eitthvað bakk eða eitthvað svona eða við ætlum að segja, hey, þessi síða hérna á ekki að verða partur af history, þannig ef við ítum bakk þá hún ekki að verða partur af því. Þá getum við notað aðferðir í history til þess. Síðan notum við link til þess að búa til þessa linka á milli og React router sér algjörlega það að halda utan þessa stöðu og gera það sem þarf að gera þessa router á milli. Og navlink er sértilvik sem setur class og style þegar við erum að passa síðu sem passa saman. Þannig að ef við ætlum að vera með navigation sem er feitletrar þegar við erum á síðunni, þá getum við notað navlink og þá með navlink fá class sem er í raun þetta er síðan sem við ert á og þá getum við gert eitthvað við það og það eru hérna slatti af dæmum og það er eitthvað að gera mjög flóknar hluti þannig að við séum vefið það sem ég ítta á link og allir síðan veist, snýst og flýgur í burtu og það kemur ný síða inn þá getum við gert það með React router af því að við höfum í raun
fyrri stöðu og næstu stöðu í React og svo getum við bara búið til bara, búið til eitthvað transition sem tekur gamla hlutinu, hendur um eitthvað með trans, CSS transform í burtu og gera eitthvað úa fancy til þess að koma sinn og hérna er þess að á React Router hérna tutorialinu, nei documentationinu eru dæmi um þetta ok þannig skoðum aðeins hvernig React svona heitir þetta og hann er hérna þannig þá erum við komin með aðeins flóknari uppsetningu hérna þess að við erum með app sem er þá að halda utanum og búa til utanum haldi fyrir síðan okkar og síðan erum við búin að búa til núna nýja komponenta hérna sem eru þá heimasíðan eða home sem er slóðin hérna þá erum við að byrta ykkur upplýsingar hérna eitthvað og við erum með not found síðar fannst ekki, þá byrtum við ykkur texta svo erum við með þessa notanda umsjón og hún skoðum hann eftir og þessa about síðu hérna sem gerir eitthvað, byrtum eitthvað og þá erum við app að sjá að byggja navigationið og routingið fyrir þessa síður þannig þá er app ekki lengur að byrta eitthvað svona konkrétt sjálft heldur er að vísa og sjá að búa til leiðandi sjálft og síðan vísa áfram þannig að hérna höfum við navlink á heim navlink á about og hérna búum við sér til dynamist rátt þannig að hérna erum við að búa til rátt eftir því hvaða notendur eru til og við erum með hérna notendan Jón og notendan Gunnu þetta getur komið hvaðan sem er og það er bara búnar til síður fyrir þessa notendur og síðan og þeir linka hérna yfir á /users /user.slug og það er vísaði áfram hérna þannig að núna þegar ég komin hérna þá er ég komin með einhverja síðu og ég er hérna með heim þá fyrir hérna, ég fyrir þá fyrir um okkur, heim, Jón, notandi sé fyrir Jón notandi sé fyrir Gunna eða Gunnu og þetta sem hérna, notandi síðan fyrir notendur þá fáum við þessi prop frá hérna, við fáum mats frá ráðunum og við fáum meira, þannig að við gerum hérna console.log list.props þá fáum við alla þessa hluti, við fáum history, við fáum location og við fáum mats. Þannig að það er þessi hérna hlutir, svo er þetta hérna annað sem við þurfum ekki að spá í. Og það sem við sjáum líka núna, ef við verum að fara hérna í gegnum þessa síðu, og nú hérna network activity, og nú fer ég hérna milli, og ég er komin á /about, ég er komin á /jón, ég er komin á /gunna, ég er ekkert að rendera þetta aftur. Því er bara að núna er React bara algjörlega að keyra í browserinn mínum og hefur raun allar upplýsingar allar slóðurnar hérna og við erum komið með svona single page app. Það leiti að ég er að fara milli margra síða en það lítur út eins og ég sé á einni síðu. Það er ekkert verið að reloada neitt. En að samaskapi, ef ég gerir hérna view source, þá er ekkert hérna. Það er ekkert renderað út. Heldur er þetta allt séð þetta í gegnum þetta bundle hérna sem er eitthvað svakalegt magic. Og einhverja chunks hérna sem er líka í raunin bara allt þetta sem við skrifum Jón ok, þetta er skoðum þetta seinna en þannig að allt þetta hérna er í raunin búið að pakka saman í einhvern JavaScript pakka sem við sendir áfram og byrtum með React og byrtum með React bara á client síðan höfum við React Helmet sem er aftur eitthvað pakki sem við sækjum á NPM sem hjálpar okkur að eiga við metadata fyrir síðan okkar þannig að þá er þetta, ok, hvernig getur breytt titlinum þá að menn ég að fara hérna milli þegar við skoðum þetta hérna þá er titillin á síðunni hérna hann er alltaf bara React dæmi ég myndi kannski vilja að React titillin var hérna væri og hérna væri Jón og hérna væri Gunna þá verður þetta erfitt hvernig ég vil að vera að breyta title og það er það sem React Helmet gerir og þá getum við declarative API til þess að breyta metadata á síðun okkar þá getum við bara sagt helmet title, einhver strengur og þá breytir bara React Helmet með því að gera eitthvað magic, breytir bara ekkert magic, bara með því að skrifa það sem þarf að skrifa, breytir titlinum á síðunni þannig þá getum við verið með þessa app hérna set default title þjónustan title template, þannig ef einhver annar segir settu title
þá verður þetta templateið. Þannig að þegar ég fer yfir einhverja aðra síður sem heitir um okkur, þá verður titillinn um okkur, bandstreik, fú þjónustan. Og þá getum við sótt þetta svona og svo getum við líka átt við body, við getum sagt class name á body, við getum sagt lang á HTML, allt svo lengi sem það inn í Helmet. Þá breytir það þessu metadata á dótinu okkar. Kíkjum á dæmið það. Þannig að þá höfum við hérna gera mér þetta. Já, þannig að hérna sjáum við, þó ég sé með eitthvað hérna, að því er ekki meinið router, þá getur skrifa hvað sem er, og ég mun alltaf rendera bara app, að þetta er engin router, það er öllum sama um hvað stendur í location hjá mér. En sem sagt fyrir þetta helmet dæmi, þá erum við hérna með eitthvað app, við erum með eitthvað helmet sem segir default title síða, title template %s síða, language is body class name foo. Ok, þannig ef ég gerir núna hérna þá segir ég body, það er ekkert class name hérna, lang en. En ef ég skoða hvað er búið að rendera á síðinu núna, þá er búið að rendera sem sagt HTML lang is, þá kemur hérna data react helmet lang. Þá er helmet búið að merkja að ég breytti lang. Og hérna sama, body class foo og react helmet merkir sér að það sé búið að breyta því. En síðan er einhver background komponent og background komponentin ætlar að vera þannig að hann er byrjar í einhverju stöðu hérna, hann er hvítur og þá rendur við út hérna helmet, title, litur, tvípunktur liturinn og liturinn er tekin hérna úr stateinu og svo setjum við hérna, breytum við style í gegnum helmet. En allt sem er hérna mun breyta hérna í head style. Svo hefur takka sem segir change color og það breytir lit. Og change color tekur á handahófi eitt stak úr fylki af litum og setur stateið sem color. Þá getum við fengið eitthvað svona, breytum lit og nú er litur 2.red hérna uppi og breytum lit og hún er hann græn, hún er hann rauð aftur, skemmtilegt. Og þá erum við að breyta hérna í style hér. Svo til þess að fá transitionið, þá fór ég bara einfallega inn í public hérna og breytti því til þess að inkludera þessum hérna style. Og þá er ég að breyta litnum og þá er rétt helmet að við fylgjumst með hérna að breyta þessu eftir því þegar ég ít að taka hann og stateið breytist á þessum komponent, þá breytist metadatað á allri síðinu leið. Síðan þegar við erum að vinna með React þá eru bara sömu prinsip, tól og tækni um aðgengi og áður. Það getur verið mjög auðvelt að gleyma aðgenginu þegar við þurfum að vinna með eitthvað svona tól sem er bara eitthvað allt rendir þarna og eitthvað. En React hefur öll þau tól sem þarf til þess að gera aðgengilega vefi og hér er alveg sér kafli í dokumentationinu um það. Og síðan þegar við erum að vinna með þetta og við erum að vinna með hérna, CSS í þessum projektum, þá getum við bara tekið CSS-ið, setta hjá komponentum okkar og importa því inn í komponentum okkar. Þannig að það verður svolítið skemmtilegt. Þetta er öðruvísi. Sem þýðir þá að ég er með komponent sem renderar út eitthvað HTML og ég er með eitthvað CSS sem skilgreinir útlitið og ég hef þessa hluti saman í möppu. Þannig að við munum hvernig þetta var fyrir að voru að vinna með og voru kannski íhuga af hverju þetta svona kjánlegt, ég er með SAS og þá getið skiptis öllu upp og ég getið brotið hlutinu upp og ég er ekki með risastóra CSS skrár og svo er ég bara með einhverja risastóra skrár og einhverja HTML drasli og ég þarf að passa upp og vera með rétt þarna og ég þarf að breyta því og svo þarf ég að muna að fara hérna í SAS skjalið og breyta þessu rétt. Í React þá getið við gert þess að highly cohesive komponenta þar sem að HTML-ið, virknin, hvað gerist því ít og takkan á allt þetta og útlitið er allt saman í sama fóldernum. Og til þess að breyta því þá þarf ég ekki að fara lengra en ég bara skal í sömu möppu og þá getur ég breytt þessu og haft allt kontekstið saman í einu. Þannig að þá getur við gert bara hérna import component.css og þá bara fáum við CSS-ið og það er eitthvað svaglegt magic hérna bakvið, eða ekki magic, þetta er ekkert magic, þetta er bara forritun. Sem að virkar ekki einu webpack sem tekur alla komponentina sem að importa einhverju sem heitir CSS
blandar því saman og býr til risastórt CSS-skjal sem er minifæjað og hérna með source maps og byrti það síðan á vefnum fyrir okkur. Og svo getum við notað BEM til þess að hjálpa okkur við að yfirskrifa ekki stíla, þannig að þarna skín BEM ágætlega, að þegar ef við myndum nota item hér og item í einhverjum öðrum, þá myndi CSS sem verður til á endanum, það myndi bæði vera með item og svo aftur item, og þá eru bara hvor komponentin importaður setna, sem því er að hann hefur herra specificity, sem því er að það mun vera stílinn fyrir item. Og svo getum við sett stíla beint á element með því að nota style attributeð, og þar sendum við inn hluta sem CSS property að skrifa með camel case, þannig að við myndum vilja setja bakgrunnsmynd á eitthvað div, þá getum við senda inn svona, og þá í staðan fyrir að segja background, bandstrik, lítið i, þá segja við background image, og svo kóðan, eða þess að, vantar, þetta var að vera hérna, CSS-ið fyrir það. En, svo getum við líka bara nota SAS. Það er ekki flóknir af það að sækja nót SAS og breyta endingunum á CSS-skjölunum yfir í SCSS, þá erum við farin að nota SAS. En þá höfum við þess að hérna eins og í þessu já, það vantar að dæmi hérna það segjum sér svo að ég ætla að vera hérna með þess að app CSS og þar ætla að segja body background color blue ég er vitlingur það var með hérna. Og þá er ég hérna í app, þá segi ég bara hérna, import app CSS, þá kompilera og við reloadum hérna og við fáum stylesheet hérna sem að Æ, ég meiti öðru dæmi, eða ég meiti hérna skoðum eftir, þetta smá, bá, tíminu eru búin. En þegar við förum þetta búa til verkefni sem eru svona stærri, þá þurfum við að skipuleggja þau. Og oftast er það gert þannig að við erum með einhverjum möppu sem inniheldur React dótið okkar allt saman, sem heitir Source. Þar inni er Source í að appin okkar. Utan hennar eru lýsigögn fyrir verkefnin, eins og Package Station og svona. Og inni í Source skiptum við verkefninu enn frekar niður. Við höfum einhvern inngangspunkt í gegnum index.js, svo höfum við hugsanlega eitthvað app.js, eða eitthvað sem kalla main.js eða layout.js, eitthvað sem býr til síðan og er inngangspunkturinn fyrir útlitið og sérum þetta routing.dot og allt það. Og svo er einnig grunnstílar, þannig að ef við ætlum að segja hérna einhverja stíla á HTML, við ætlum að setja body, við ætlum að breyta almennt ing yfir að maxvið 100% auklaus, þá getum við gert það þar. Og resetum einhverju leturgerði fyrir hluti og svona. Þá getum við skilgjum það í þeim CSS-grám. Síðan höfum við yfirleitt einhverja möppu sem heitir Component, sem inniheldur endurnýtanlega komponenta, Routes, sem innihalda rátin okkar, síðunar okkar, þá er það sem við erum að vísa í með React Router, og síðan Utils, sem getur inniheldið einhver hjálpaföll eða eitthvað slags. Svo er Containers, það er pattern sem við ætlum að skoða í næst tíma, og þá getum við verið eitthvað sem aðskilurinn útlitið frá því að sækja gögnin. Og síðan ef við erum að nota Redux, þá eru fleiri möppur og eftir því bara það sem verkefni þarf. Þannig að, og síðan þegar við erum að skipuleggja komponentur okkar, þá ættu þeir allir eiga heima í eigin möppu og hver mappa inniheldur allt sem hver komponent þarf. Og þar erum við að tala skilgreiningin á komponentum sjálfum, stílana, test, ef við erum með eitthvað. Þannig að þá getur þetta endaði að líta einhvern veginn svona út. Við erum með components, við erum með einhvern button, við erum með hugsaðu eitthvað index.js eða bara með eitthvað button.js sem skilgir inn takkan og svo erum við button.css, svo erum við routes, þá erum við home-routið og það er bara home, yfirleitt eru routin ekki með neitt CSS þar sem þau eru bara setja saman aðra komponenta og þannig stillum við upp verkefnum og sem dæmi þetta þá ætlum við að gerast grófur og halda ykkur nokkra mínútur viðbót til þess að sýna ykkur sem sagt dæmum við þetta í verkefni 5. Ná, þú erum bara hérna, slökum við þessum gaur, 5 hér og gerum npm start.
svona og gerum svona. Þá er þetta hérna, ætlum að enn og aftur að kíkja aftur á þetta verkefni sem ég setti upp í fyrra og hafði hugsað mér að geta endurnýtt svona því að það gaman að sjá hvernig við getum byggt sama hlutin með mjög mismunandi tækni á mjög mismunandi máta nokkru sinnum. En við ætlum sem sagt að útbúa þetta núna í gegnum React. Það segja að við höfum þessi gögn sem eru þessi fyrirlestrar, við höfum í þessari sýnilausna verkefninu erum við með alltaf stíla sem þarf og síðan höfum við virknina sem er þetta að byrta þessa fyrirlestra og byrta síðan einhverja síu sem á að hérna síja þá niður og svo getum við byrt fyrirlestur og byrt upplýsingar um hann og allt þetta er í raun bara sama og er í skilgreiningunni á verkefninu frá því fyrra í vefforritun 1. En núna ætlum við að setja þetta upp með React og við fáum sett upp í grunninn hérna uppsett verkefni sem búið til bara með Create React App og þá erum við með hérna sem sagt source sem inngangurinn í verkefninu okkar og við erum með þetta index hérna og í index þarf ásett eftir að setja upp React ráttið þarf ásett eftir að umlíkja þetta hérna með browser ráttir. Þetta kallast síðan í app og þar á eftir að setja upp routing. Núna erum við bara með eina síðu hérna sem þetta home. En síðan erum við með hérna sem sagt í home, erum við með app SCSS og það importar hérna app CSS hér og þá fáum við þessa grunnstíla á síðunni sem teknir bara úr verkefninu. Og hérna getum við importað þessu config SCSS sem þá hérna, sem þá aftur með þetta config fyrir griddið okkar, gottrömmandi griddunna, letugerðinu sem við erum að nota og þá getum við notað þetta. Síðan þess að app.js hérna að vísa í rátið home, þannig hérna þyrfti ég að setja fleiri rát, það þyrfti að setja rát fyrir stakan lecture og fyrir 4x4 síðu og rátið þess að ætti síðan að vera út frá því hvar ég búin að klikka, þannig hérna þyrfti eitthvað React, sækja switch úr React router DOM, setja það utan hérna og setja upp routing fyrir alla síðurnar og síðan eru routing hér, þannig að home hérna og home sérst hérna að við segja eitthvað svona statist API, það gefið hérna sérst grunnur af því og þetta API hérna á sérst að hlaða gögnunum úr þessu JSON skjali en hérna gætu við vel breytt þessu yfir að vera bara einhverja webþjónustu sem myndi gera þetta. Og þá mun þetta get lectures sækja alla fyrirlestrana og skila listum af því og aukalega bæta við gögnunum það hvort ég hafi klárað lecturinn eða ekki eða fyrirlesturinn og síðan birt einn fyrirlestur og sett síðan að fyrirlestur sé kláraður. Þannig að þegar ég klikka á þetta þá komið grænt tikk, annars ekki. Og þá það sem að gera þetta í home það verið að sækja þetta og það verið að setja ykkur grunnstöðu hérna. Þannig að hér þyrfti ég að vera eitthvað sem ég myndi leifa mér að geta ítt á þess að filtera til þess að breyta þessu hérna state yfir í að vera ykkur aðrir filtraði fyrirlestrar. En hérna eru síðan líka kallið þetta header component og þá það hér, components header, þá getum við farið yfir í það hérna og þá það að nota stíla hérna fyrir header componentin úr hérna stílana úr sýnilausninni og birta þá hérna, þannig að hérna er raun komin með hérna highly cohesive component sem bæði með virknina og stílana á sama staðanum og þetta sem birtist hérna og þessi header hér. En ef ég geri hérna að opna fyrir þetta hérna þá búið að rendra hérna út í head sem sagt það er sama hérna. Þannig hérna fæ ég í raun stílana, þar sem ég búið á til og búið að transpæla þeim úr þess yfir í CSS. Og þetta virkar svona, þannig að ef ég síðan stekk örstnöpp yfir í mína sýnlaust, þess að sýna ykkur hvernig hún hafa sér. Það þarf að býja eftir pakkanum. En eitthvað nánar þetta. Það sem þarf að gera í raun að bæta við komponentum hérna
Og það er tekið fram í lýsingunni hvað er í sýnilustinni minni. Það eru sagt, það eru fimm komponentar. Það er komponent fyrir filterana, það er þessi komponent fyrir headerana sem þarf að laga. Það er komponent fyrir iteminn sem tekur þá inn þessi þetta efni og byltir HTML fyrir það. Og síðan er fyrirlestur og listi af fyrirlestur. Og síðan eru síður fyrir þetta home sem gefin, fyrir stakan fyrirlestur og hann setur þá saman fyrirlestra komponentin sjálfan, þannig að þið með alveg heita það sama, og headerinn og sækir viðjóðandi hérna, efni úr, úr API-inu og lætur lecture komponentin fá það sem síðan er fyrst. Þannig að við gerum núna npm start. Hérna og refreshum þessu. Þannig að þá er ég hérna núna að lesa upp úr þessu JSON skjali og ég get filtrað hérna fengi HTML eða CSS eða JavaScript eða slökkt á einhverju og ég get farið inn í þetta og ég get séð hérna satt klára fyrirlestur, fer tilbaka eftir JavaScript hérna, þá er búið að klára þennan fyrirlestur farið henni í föll, klára þennan fyrirlestur, farið tilbaka, þá er þessi hérna fyrirlestur kláraður. Og þetta er sem sagt virkning sem á að setja upp í verkefninu.